kogono sajago ja ongo kahamni bagoi no ungfun besok kelai o kogrok ungna kahamni bagoi no phiya je manjangnai bo siwo besok kekha ketei langmani goron besok kekha ketei monogoi tongni nang buma songo charekhe bufa ajibo charenai buma nok nukhung naikolnai busa butui rongno tuidulnai ungkhe bufa kaham hamya chama chaya phunugoi yasi romoi himrwnai phwrwngnai besok kapal kaham je rongni ma pha tongo besok talekha kaham je rok ma phani saklomo tongoi toroi logoi poroi langmani kaham hamya no siwo phiya je rongni talekhawo ma kwrui pha kwrui borok siwo kwrui tamno hin buma thikya bisiktam swkang sak hamya ongoi buma kwrui nukhungno naikolnai bo kwrui ongkha okchunai buma kwrui ongma bai chrai rok sak sakno naikolna swrungkha bufa hwngjangnai bo hik kwrui bai busa khorok brui no pusina swrungoi ma thangkha haike no nogo buma kwrui hik kwrui nok nukhung tuiduli tonglaimani phiya talekhawo sujak tongma bai tabuk khorogo ma kwrui ongtui bufabo kwrui ongkha malkhung golok lamao phirajagoi thikya busa khorok bruini bufa Sanjoy Deborma nok Mungia Kami Ramkrishnapur Rail Line lama amsayo tabuk taino kwrui tok hai goino kwrui musuk hai nukhung kwrui nok hai basra klaijak Meena Kumari Deborma Kajol Deborma Resma Deborma Satlang Deborma sabo ajiu chara sinai mokolom mukta simi yorlaijak tangi chanai bo kwrui kha sabo tangi chara sinai bwkhao sumung achaijak nok chukhru bakhru ongjak o kwchangma jorao kwchang laijak tamo chanai tamo nungnai tamo khlainai lama buma manjigya ongoi tonglaikha o khorok buri chrai rok bo kha kaham kha kobar lukorok ba chubachuni yak phologoi phaino sabo ba ajima lama snamoi rwno nasingoi mokolok laijak Meena Kumari Deborma Kajol Deborma Resma Deborma tei Satlang Deborma miyawo je norone kamini je malkhung kolok bai nangai thwinai lagmarinai boktomani bisingtwi cheng sawi mankha bini bihik puila thikya bwsa khorok bwrui norokle chat parao tongnaiba tak bini bwsarokni obostha tamonai bobo hai wngnai belai dukhujana thanai 2-3 bora sakang bomase hamekla thimani engkatai bwsa khorok bwrui bwsa bwrui maktamtai chela masa kusuk tongo engka abon tei pono ko sanchar chalok tongmani kam kaj kadok rawi chalok tongmani engkai bufabo tatini hanya hai malhung kolok ke teran nangai thanai hora lamari gang kata bin basa putih bir mangklaisa engkai abon bagai ang lukorok kai jotokono subasoi na bagai engko serang sati medan cinti ang dia saja engko saklai saklayo engkai tai bin basa ta bir mangkla bongo sap langnai basa farak burai tai engkai bersih busu buri cepura najani najani ku kosta songo solong na bagai ang lukorok cinti saklai mong koyo tai jota khagnang lukorok ma bisa bisa coba win na bagai kam kormo khana kam kormo nin bumong kha anjung